gekläute Sau. Wie dat Dörp Kriel noch nit zo Kölle hoot, dät em Krieler Dömche ne Pastur prädige, dä ne äänste un klore Mann wor. Wann hä am Prädige wor, gingke de Lück deef en sich un wore immer ärg betrodde. Do kom ens noh su ner Prädig ne Arbeidsmann bei der Pastur un saht: „Leeve Herr Pastur, ich han en Sau gekläut.“ „Die mutt Ehr dem Eigentümer zoröckgevve“, säht der fromme Mann direk. „Dat geiht nit mih“, kom bedröppelt die Antwoot. „Mir han die Sau ald gegesse.“ „Dann mutt Ehr su vill Geld gevve, wie die Sau gekoss hät.“ „Jo, wat soll die gekoss han?“ „Wor et dann e groß Dier?“ „Och, su groß nit, se wor su e Meddelmoß.“ „Jo, wat wor se dann wall wäät?“ „Jo, wat soll se wäät gewäs sin?“ „No, sage mer ens 25 Mark.“ „25 Mark, jo, jo, dat kann se wall wäät gewäs sin. 25 Mark, jo, Herr Pastur, dat es se wäät gewäs.“ „Alsu, dann es die Saach jo ganz einfach. Ehr brängt mer nächste Woch noh dem Huhamp die 25 Mark un saht mer die Adress vum Eigentümer, dann scheck ich däm, ohne ne Name ze nenne, dat Geld.“ „Hätzliche Dank, Herr Pastur“, säht der Arbeidsmann un satz singe Hot widder op. Am nächste Sonndag kom der Mann wie avgesproche widder bei der Pastur un laht 50 Mark op der Desch. Der Geistliche saht: „Ich han kei Wähßelgeld, hat Ehr et nit kleiner?“ „Na jo, Herr Pastur“, saht drop der Mann verläge, „ich han mer dat üvverlaht un noch en Sau genomme un gedaach, su bellig kumme ich do nit widder dran.“